After 2 years, ningkan hini aphi, kopi akam lo nang kevang ke? Ne chinilo, nang nangning kachirui si puthot ne kai along kevang thulo puke. Bonta ison alam nang arjulang. Lapu-an aningkan konatsi nang kedam juilo? Ne along kevangji aphan lapu-an apor nangkoklo ma? Lapu-an aningkan aphi pini ansi ne kanghon aphan kachinilang ma nang? Ison, mathatha nang. Lapu-an aningkan nang ne utekang bup pen ko-anlo ne neduk kedo, halaso alam masapso mathadamlo ma nang? Nang avedet pen ne pirthe kesomdun ko-anlo ne neduk kedo. Pini ne halahei alam te ne thai aphi puthot nang ne kai along kevang thuke kopi aphanlo? Ne kai ke lapu-an ta choklo. Non ke ning karong pensi dobomlo. Please, puthot ke halabangso aning aphan, aduk kepiji aphan bor-idet rinot. Jongsi ning oi-e pulote, pini pen puthot ke nephan phone nang call det rinot. Jongsi ning oi pulote, I am sorry. Goodbye.